Khapangni takoktai bukuksong jorani news hain hain norokno lamsogo watoi manjagoi phano sal hamia phano sungtini hain hai phaisok paika sini takok sumoni nogo ang norokno phunuknai full detail sumon takok sumon media ni samung khai tongnai bini nukhungni sal kisa sekango jungjal phaimani bini nogo watoi kalaijak belaino kaisa kothoma thumnai rokni kopal kothoma bahai bomahayo tong phiaba lukurokno saya hampano mas haka phunugi ampano ma phunuka tongoi malia tamonka borok munchurok thang tongmani abo jefro problemongo jefro tongthogo jefro sathogo potripo jefro jungjal pro taib jungjal omahai kothoma thumnai rokni kopalosi omahai birman bai jungjal bai kasajak tamonka kobangma tipra sal lukurokno sung phunugo koroi gonang joto problem ni jora phunugo tipra sorokni kopal bomahai phiaba angtini hain hai phaisok paikha yang do mandai bazar thik route norok nukhna o route tui khlai phaikha angkai obo sumon kothoma thumnai sumoni nok obo boni gate oro phadi ang tuluk tuluk thangai phunungnai obongkai do buma sungni nok obongkai takok sumoni nok takok sumoni ganti oro mami songi sawnadi takok tai bukuk song ang norokno phunungnai obo sumoni nok o jaga borok tongo o bisingo ang habi phunungnai norokno full detail obongka sumoni ganti obo urisa pai phon pai papai stongpai kha o bisingo watoi kalain tongo oro no mami songi sai tongo sumon phiaba yang nukhung nai nai khangkha yang talip thupjak obo kisa dagari rikhasi kalainani omahai obostangi tongkha kalaiting tongkha urisa pai phon pai belai nos tongi tongpai kha norok nugui mangkhana yang bera rok bahaino pura phon pai nos tongkha bo jaga songmani thik yang phaikangka bini obo buskang nok ongkha angtai kaisa phunungnai norok no nainai di bini nok omahai obosta tongo sumon yang taisa thani ganti nadi bini nok rok sakao tali thepjak rong tongpakha pura watoi kalai pai omahai obosta wo obongkha takok sumoni nok obongkha buskang phoni nok nainedi obongkai o jaga yangtini habu boni main dugulam obono yangtini sumon song hapmani bini nok main norok nukhna kisa dagar kha watoi kaham haika bo nobar kotor phaikana obo kuak thato ang bisingo habui phununga norokno taisa kamka obongka bini nok bising nainedi dugar nainedi bahing tongpaikha takok somoni nok bising obo ang norokno phunugana tulu khai nainedi bini dugar bahing tongpaikha nadi kaisa kothoma thumnani nok omahai obosta o omahai kopalo kebo bisas dekhaina believe dekhaina nainedi bomahing tongkha bini nok ang yang taibo phunuknai obongkai bini maimu songi samani nok naidi yang phasingo angoro bisinga habui phunukano yang phari naidi o jaga bo mami songi sawo phiaba bo puntok rok thodrupa singya bini o gante aska busate o jaga songo bin thaniwo kono gas koroi bo hor bani songi sawo bol bani songi sawo phiaba belai tamon saisine kothoma naine doro tui kalai tongpaikha na dibini gantiwo tui kalai tongpaikha thangnai kisa news obo nukhna oro tui thop kalaijak bini gantiwo oro baika mami songnai baika sanai belai no problem o boklaijak tui lasakmani golanadi oro si tui pungi tongkha watoi kalaimani watoi jorangkha belai taibo jungjal on o ganti sikinteo baika songnai baika janai kaisa kothoma thumnai sumon deborma belai kasam bo kothoma thumui phaijak phiaba bini kopalo mahai birman bai bo kophajak ang tuluk thangai kok salainani bagai sai toknai sumon bai nainedi o jaga rogo watoi rok kalai tongpaikha boni main nok nainedi pura sipai watoi kalai tongpaikha tin kapla kaplang pai buphangra do phon pain tongpaikha obo kisa jangir kha kalai ti sing tongpaikha nainedi oro pura tui lasaki ma tong
abno kari behind boni bisna rogo tin kapalan bagi kelayu jora jora watoi oma heklai bini kepalo oma heklai bo matongo phiaba tamoni bagi khoroksa kothma thumnai bo musuk jungjal birman bai gadalai tongnani nangkha government hapangni thanio busuk jeratui chubasu mangkha nok tamoni bagi kwbangma tiprasarok government phayo thango phiaba scheme kwbangma nok rokni bahini rijai tongo phiaba takok sumoni kepalo o nok rok tam bagi kelaya bo jaga tamoni bagi bahai om haike ma tongkha obo kisa kok salaina ang sumun bai tong sagradi kaham no bo kaham जोंथ' बिसास खायमैया आं तंमानि निनि नक न अमहाय अबस्थाव जों ओंगान होनाय बियाबा दिनै अर फाइनुक फाइमानि यागुल तामोन सासिनाय कक थाइसे करि हाय थांगा आंबो तो कक थाइ करि न बाइके खाव बेलाय फाया मुक्ति कलाय बेलाय खाव आं आनि दलाव न फनो आं नकटान दल जों खाय सामु गायसा काम खायो सारब्रुम से मालाय दं हायफनो तांखायनाय तिप्रसा हमसे कामी न तिप्रसा न चुबाना नै दफानो चुबाना नै नगर फायमा बतांखायनाय जतन काम हाय मा तै काम खायलायो जों तो जतन नंबो सायमान आं बसुक नि समय जिमे काम खाय फायमानि दाबुकsak पर्यन्त काम खायनो दंगो आनि लाइबो आं बाबिउ आं सांबादिकता खायनो थांनाय आं फुरपिलारन काम खायथानाय नै लुकुरंनो चुबावइन थांनाय जत बरंनो सायमन आं बम हाय चुबा मुंगो दं बुनजि सिगांगन दं आं बुइ साया सायमिया कां सावो आमागेन चलियो फियात आं तामनि बागै अबा हायके आं नक नुखुंनो फुनुना नांखांखे बालखा अमाय किचि कपलावन तै दं आं कारण कयेकदिन फरेन्स कांगो गनो आनि नुखुं बेलाय बेहालङै थांखा बयके वान सुगै मैया आन अबहाय नगंगान हनै आं तंमानि वीआईपी तंगो आं कारण के तामनि बियागै बै खरच कमेन्ट बरुनाय तो आं नुखा नरनो बेलाय हामबाय कमेन्ट मारक बागै अबहाय कारण तामनि गांके आं खरच वीआईपी ओ तंगो वीआईपी ओ तंमानि कारण के जों खरच नेता बै तंनानि के जों नेता मन्त्रि बै तंनानि जों बुनार हालस खायिफानो से जों कामुं सुमुंनो फान चुमैफा जों मा नखरनाय नों स्टेन्डार्ड नों निनि फेसिलिटी नों तमुं चामुंनो काहामको फुनुको केसे न एमएलए मिनिस्टर बरि हिनानि ओ बरोबर तमुं वाहामिया तमुं बिनि चुमानि कामुं चुमान सित्रा का नायनायदि मन साबरि हिनायसि हनजागान जों ओबरो हायनो अब मगे वानाव जों ताबो ओ प्रॉब्लेम कलाय तमन कारण के अब हायनो ताम सासिना आंबो असु बुका फाइलिया नों द तिप्रासा लुकुरकनो बागै कथमा थमनाय जोंसे आसायाको अ जरानसिमे तैनो नों गोबांमा लुकुरकनो तिप्रासा बिग्रा खांग्रा रकनो नों सुबाय फायख्या नकरि रकनो फुनका पथर पट फुनका फियाबा निनि दुखुनि कक आसो लं पेंडिंग नों खै फायमान यागुलो 2024 दिननि साल हायोसे लुकुरक साइमानो बमाहाय कासे फिलिंग खाय बाहाय तामो फिलिंग तो ताम खायनाय कारण का आं निजिबो नुगै दंगो राजनीतिनि महल बहाय दफाव सुबा मुंबो बहाय जे बरं मोसाना गोरों बन मोसायमनो हायसि राजनीतिनि स्टाइल जों मीडिया बो अबहायनो जे किसा दालाल खे तंनाय बो बुखा कसल के तंनाय के बो जीवन हामैसि माया हायसि जों के बुखा काहाम आं बुखानि आं केवनो प्राउड को से आं बुखा काहाम आं तामनि का आं बुनि सिगां चुबावै फायो आं ओ चुबा थिनि न आं सिगाङो थांतिनो न आं मायके आनि जि नक नुखुं सोनामै मैया गता मुतै ताब सनाय कारण गारु बेलाय के आंबो चुबा मुंसा दिनि रगो केर खाजे रो खाजेगु तामनि बागै नायनाय दि आं बो पलिटिकल इशू नि बो पार्टी नि सारि आं जतनि बागै आं थांगो आं सिगाङै थांगो ना थुनानि चानानि गरै सालता हरता माइचे लातां पार्टी पॉलिटिकल इशू प्रोग्राम खाइ पायु केदो और नेता रोकता बानो केरच खाया आगते छै मलिया
belai khapangni takok tai bukhuk song belai khakamo belai khairogo belai mokolni muktui bukhani kok sajaknai kebang mano phaio tamani hingkai omhai takok sung media platform o tongnai rokni noksi musuk obosta lukurokni kok sai tongnai roksi omhai jagao pheba omhai rokno sabo swnamnai sabo rinai sabon thane sung sanai nei obodo democracy o je hapang khai tongnai je government chaloi tongnai je neta mantri hinjaknai brong thani to ma sanai bole na takok tai bukhuk song pheba khoroksa kothoma thumnai ase kesam sungsi asaya ko jorani news asaya ko pheba takok sumon kothoma thumui phaimani Delhi movement hindi joto jaga karjagya Tripura no karibo omhai jaga samung khai phaine rokni nukhung nok bomhai nainai di takok tai bukhuk song pheba belai na khakamo tamani kai buini jaga kisisa kre duba sasi nok building 2 tala 3 tala tangui tong pheba takok somoni bagai nok kaisa tangnani busuk rang thanai bin thanibo busuk thanai abo belai no sungmung kotor tamani kai boni thaniwo lukurok hayakaba je hapang je tongnai rok tumungno naisigya naichomya omhaikano tongkhang kangkai bini langma bini poribar bini bushabutui bini nukhung thinango bomhaikai cholinai obono sungmung kotor belai jorani news phiaba omhai jorabo joto pal bini thaniwo subanani dorka bono support khainani dorka comment sitra seiyawi phiaba nung ang dofani sarte bini thaniwo Tripura Tripura sangai bono support khai thinango jorani news obono nayo boni thaniwo nokto mana nango abono kariba haino at least broni nukhung solinani bagai busabutui solnan bagai 4 class akiri phana kaise bron thaniwo nango takok tai bukhuk song tamni hingkai brogni thaniwo jaga jumi do kring buni rabat bagan tongo kheto tongo phiabo bun thane mungsakri nok thaisi mi sok o nok thai kaisa sok bai bini nok do snamnai busada pornai belai jungjalo takok sumon phiaba takok tai bukhuk song norok comment khai sandit takok sumoni bagai norok ni wansuk mung boma hai taksia salainai takok sumon nini jaga jomiro rabat bagan handi ba omhai roti do tong ba rabat bagan bo kre ang serai phangsi ni simen ang dukho tongo ang busangka khorok sung ha ang serai khorok nai busu kelas porto porikha motote ke tabuka haise ang serai phangsi ni dukho tongo karon ke ang agin simino buini kormachari khaino ang 2013 ni simi ang sangbadik nokhori hai aba hakeno ang tabuk sak porjonto birmanan tong haise bofurba birman pailang na ba saimi eta ono nasingjak abono lukurok subama to subahin tong ang bunu ani subahin tong je subane rong bo hambai je khoksa khongni ano ro hori jong nai rong belai hambai abono nayo norok je mansa no subadi nongni subamong bai ani nukung hamai mano norok nini nangkuk maringkai tabok nok kaisa belai nangi tongha ani je kono borong ni phanong thong nok kaham tongkhang ke dunia guri tongui mano ba kaham khai mano obo je tongnai busabuti ro kasang nok tong mangkhata nok kaham obo tabuk nai nei di nung no nukna ordi ba solution wati kaletis ma basalai na blen no basai amo soroko ma thuyo onek jungjalung phage na bahut ang to arekta ang to kisa nobar bagi nai borok ani to nobar nungna nobar phage ke nok loli thango gangke nok loli thangi ro nobarok phage no bisna potro chilai ma soru ma thanguta gahai pano bukhano onek karakama tongo buskang magau tang khenai ba bui to nahari munei phano tam khene munei thu munia thu chomoyo ba mairong kori ro ngo nangwasban nini bukhani dukhuni kokno ang kem no share khai amsai ni MLA ba kem nang share khai kun phon sai ko ang share khale tang khene ba belai engai hambai belai phiaba kisa tongradi takok tai bukhuk song jorani news mokol ni muktui belai do yokha khai yokha phiaba je ang suksa bono tini kisa sobai kalangano obai do sufficient ngya bini nukhungwa ani demand hangka obono elli nok do nangano nok no kari bahino 4 class pano boni busabuti rokno pori drup nango government naina nthung hapang naina nthung obono naimong jorani news